Anhte dai ni jawm hkam la na matu ni tingnyang wa tsun wa sai hte maren, mungga ga baw hpe ngai hpun na e, lu ai wa hpe kahtap jaw na, ngu ai ga baw hte dai ni na mungga hpe madung jaw mi hku re. Anhte mi ndai program kaw e hti lai ma wa sai chyum ga hta e, Mahte laika daw kaba 25, 29 hpe hte Luka, Marku a laika daw kaba 10 kaji 25 hpe anhte hti lai ma wa sai. Mahte laika kaw e, lu ai wa kadai hpe mung naw jaw jat na e, n lu ai wa kaw na gaw pyi naw shaw la kau na, nga na tsun ai. Marku a laika kaw gaw, lu su ai wa gaw da, Karai Kasang a mungdan shang loi ai hta, gaw la u gaw, 7 na hku gale na grau loi nga ai, nga ai. Ndai ga hpe, lahkawng hpe anhte myit yu ga. Ndai Marku laika na ndai, gaw la u gaw 7 na hku shang na loi nga ai, ngu ai ndai hpe anhte dai ni hpung wa yang, anhte chye na hpung wa jang gaw, ndai 7 na hku ngu kachyi sha re i, ri shangun na 7 na hku, ndai hpe tsun ai n re ai. Dai hkying ten na, ndai mare bunghku ngu na i, chyinghka kaba n re sha, mare gaw ndai maloi, hkaw na, maloi pau ngu na i, dan re, ai she, dan re, hku kaji li masha ngai lai ram re, dan re hpe tsun ai re ai, dai hpe anhte n chye na, shut ga, ngu na tsun mayu hku re, dai gaw e, gaw la u ni lai na matu, pyi naw gaw grau loi ai nga hpe, Yesu Hkristu ga shadawn tsun da ai re hpe tsun mayu hku re. Ndai gaw yu shaloi, ndai mungga lahkawng hpe yu shaloi, anhte ndai hpe sha, ndai ka da, ndai hpe sha anhte yu shaloi gaw, matsan ai mung mara zawn zawn i, n lu ai wa kaw na pyi la kau ya na nga tsun ai i. Rai na, ndai Marku laika kaw bai rai jang gaw, lu su ai ni gaw sumsing mungdan shang yak ai, nga na bai tsun ai i. Hpa majaw Madu Yesu Hkristu ndai ga hpe tsun ai kun ngu hpe anhte, shingdu labau hpe anhte matut na bai, Chyum laika hpe anhte matut na yu ga. Mahte laika daw kaba 25 na, 14 kaw na 29 lapran hpe anhte yawng chye chyu re ai i. Masha langai mi gaw shi bu hkawm na shaloi, shi a shangun ma marai masum hpe e, shi, marai langai wa hpe e, gumhpraw joi 5, langai wa hpe e, joi 2, langai wa hpe e, joi 4 na garan jaw dan na shi bu hkawm mat wa ai, nga ndai gaw anhte mu da lu ai. Ndai masha wa bu hkawm mat wa ai hpang e, ndai shi gumhpraw joi ap tawn da ai mayam ni gaw, gumhpraw joi 5 ap da hkrum ai wa gaw shi pru sa nna, dai hpe arang shatai na shi, dai hpe e shi, amyat joi 5 bai lu hkra shi bai galaw wa ai. Dai hte maren joi 2 lu ai wa mung, dai hpe shi arang shatai na shi amyat bai joi 2 lu hkra shi bai tam wa ai. Joi 4 lu ai wa gaw shi hpa baw galaw ta, hpa n galaw. Shi dai gumhpraw hpe shi ga kaw htu lu tawn da ai. Madu bai du wa ai shaloi e, shanhte masum hpe e, dai ga jahpan da ai. Dai shaloi joi 5 lu ai wa gaw, shi myi madu jaw tawn da joi 5 hte e, laga amyat joi 5 hte na joi 10 hpe madu hpe ap ya. Dai shaloi, shi a madu hpa baw tsun a ta? Ara kaja ai hte sadi dung ai mayam e da, arai loi sha hta nang kangka ai myit dai, arai law law a ntsa e ngai nang hpe san tawn da na chye ai, nga na tsun ai e. Hta shang ga na, lahkawng lu ai wa hpe mung, joi 2 lu ai mung dai hte maren, shi arang lahkawng hte e amyat lahkawng hpe e shi ap ya ai, dai shaloi dai hte maren madu gaw shi hpe tsun ai. Rai timung, joi 4 lu ai wa gaw, hpa baw tsun a ta nga yang, madu e da, maji la ai wa nang rai nga ndai da. Nang n gat hkai da ai shara kaw na nang dan la nna, nang n aya ai kaw na nang lagawn la mayu wa nang rai nga ndai da. Dai hpe ngai chye ai majaw, ngai hkrit na ndai hpe ngai ga kaw n poi da, ndai nang jaw da nan nan, ndai arang nang jaw da ndai hte re nga na, shi madu hpe ap ya ai. Dai shaloi dai madu gaw hpa tsun a ta? N hkru ai hte lagawn ai mayam e da. Nang gaw ngai n gat hkai kaw na ngai dan la mayu wa re nang chye nga ai, ngai maji la ai wa re nang chye nga ai. Rai timung, nang hpa majaw ndai gumhpraw hpe nang woi ai shara kaw nang n tawn nna, nang hpa majaw nang amyat n tam wa ai, nga tsun nna, shi a gumhpraw joi 4 hpe la nna, joi 10 lu ai wa hpe jaw kau ai. Ndai ga a majaw, Madu Yesu Hkristu gaw ga shadawn hku na, ndai hpe e tsun ai re ai, ngu hpe e shawng sang lang dan mayu hku re. Matut na e, Marku laika daw kaba 10 na, ga hpe gaw hpa majaw matu Yesu Hkristu tsun ai. Shabrang langai mi gaw da, n htum n wa ai asak hkrung lam pyi, ngai hpa, mai kaja ai lam ngai hpa galaw ra na ta, nga na Madu Yesu Hkristu hpe san ai. Dai shaloi Madu Yesu Hkristu hpa tsun a ta, nga i? Jep ai tara rai nga ai, masha hkum sat, masha num hkum shaw, hkum lagu, n teng n man ai sakse hkum hkam i, nnu yan nwa hpe hkungga lara di u, na a jinghku wa hpe na a hkum jen n ren tsawra u, nga na shi hpe tsun ai. Dai shaloi ndai shabrang wa hpa tsun a ta? Dai lam ni hpe ngai kaji kaw na hkan sai da, ngai dai lam ni mahkra hpe ngai hkan lu sai da, ngai mai kaja lam hpa baw naw ngai galaw ra na ta, nga na tsun ai. Dai shaloi Madu Yesu Hkristu gaw, rai sai da, dai rai jang gaw, nang wa u da, wa nna, na a sutgan ni hpe nang dut nna, matsam yan ni hpe garan jaw u. Ndai shabrang wa grai lu su wa ai. Dai hku tsun ai, dai shaloi dai shabrang wa gaw grai yawn ai hte, brawn hprang rai na wa mat ai, nga na Chyum laika gaw anhte mu mada lu ai. Dai hpe yu nna, Madu Yesu Hkristu gaw, lu su ai ni gaw sumsing mungdan shang yak ai, ngu ai ga shadawn ndai hpe e shi tsun ai re, ngu hpe e, dai ni ndai chyum ga gaw anhte mu mada lu ai. Dai ni ngai hpa tsun yu na e? Madu Yesu Hkristu gaw lu su ai ni hpe mung shi, ngu na i, mara zawn zawn nga tsun ai, matsan ai ni hpe mung shi mara zawn zawn nga tsun ai. Rai timung, kaja nga yang Madu Yesu Hkristu gaw, anhte shi hpan da hkrum sai shinggyim masha ni, shi tsawra ai, shi hpe kamsham ai ni hpe, lu su na hpe e, nga mu nga mai na hpe tsawra ai Madu re ai, ngu hpe e, anhte mu mada lu hku re. Anhte Hti-lim wa sai Hpilipi laika daw kaba 4 daw kaji 19 gaw anhte mu lu ai e. Madu Yesu Hkristu gaw shi sut su nga ai hte maren da e, Karai Kasang gaw sut su nga ai hte maren, Madu Yesu Hkristu a marang e nanhte hpe e sut su shangun na, nga na anhte dai ni ma gaw anhte mu mada lu hku re. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu gaw, dai ni anhte kamsham ai langai hkrai hpe e, shi matsan jeren hkrum na hpe shi n ra ai. Madu gaw anhte hpe lu su shangun na e, nga mu nga mai na hpe e ra sharawng ai Madu re ngu hpe anhte mu mada lu hku re. 2 Korinhtu daw kaba 8 kaji 9 gaw e, hpa baw tsun a ta e? Kaning rai nme law, da anhte a Madu Yesu Hkristu gaw sut su nga ai rai timung, nanhte a matu mara matsan mayan hkrum nna, shi a matsan mayan ai hta nanhte sut su lu na rai nga ai lam chyeju hpe nanhte chye nga myit dai, nga na tsun da ai. Dai majaw Madu gaw sut su na hpe e ra sharawng ai Madu re. Dai ni, anhte Madu a galaw mat wa lam hpe anhte bai mi bai nhtang yu ga. Dai ni mungkan hta e anhte mungkan shara shagu hkan e anhte masha kaba ni kata ai e, yi kau poi ni galaw ai, tamada ni hpe yi kau ai, ndai zawn e, anhte hpung wai ting e, woi awn na ni hpe anhte lata ai lam ni anhte galaw ai. Dai shaloi ndai woi awn na ningbaw ningla ni gaw, shanhte a galaw ai, shanhte a woi awn ai ten hta e, shanhte gara hku woi awn na, gara ladat hku na shanhte ni, ndai tinang up hkang ai, tinang a nhpu na ni hpe gara hku woi awn na ngu ai hpe, ndau shabra lam galaw ai. Ga shadawn tamada ni nga yang, shi a prat hta e ndai mungdan hpe gara hku pyaw hkra galaw na, matsan mayan ni hpe gara hku galaw na e, gara hku rai na shi gaw, hpaji lam hta gara hku shakut na, hkam ja lam hta gara hku galaw ya na nga na, dai hku nga na, tsun ga nga yang, dan re ndau shabra lam galaw ai. Madu Yesu Hkristu mungkan ga hte shi sa nna, htinggi hkumhkrang dagraw nna shi, Kawa Karai Kasang a magam ni hpe shi wa galaw na ahkying ten hta e, Madu Yesu Hkristu ndau shabra ai. Shi 3 ning Karai Kasang a magam ni hpe shi gun hpai ai ahkying ten hta, shi hpa baw galaw na ngu lam hpe tsun ai. Rai timung, dai lam hpe shi, shi hku, shi nan tsun ai n re sha, dai lam Madu Yesu Hkristu galaw na lam hpe e, lai wa sai Madu n shangai shi ai 700 ning jan kaw na e, myihtoi Esaia gaw dai lam hpe e tsun da chyalu re. Dai hpe anhte Esaia laika daw kaba 61 kaji 1, 2 gaw anhte mu mada lu ai e. Mungkan hpe hkye la na Madu e, mungkan hpe e, woi awn na, hkye woi la na, asak jaw ya na Madu du sa na re. Dai wa gaw kaning rai lam hpe shi galaw na re, ngu ai lam hpe e, myihtoi Esaia na tsun da ai. Dai gaw e, myihtoi Esaia tsun da myihtoi ga gaw, nambat langai gaw, matsan mayan ni hpe kabu gara shiga hkaw tsun na Madu e. Nambat lahkawng gaw, gawng run ai ni a nma hpe e ahkyen kayawp ya na Madu. Masum hku na gaw, bawng dung ai ni hpe e sharawt na Madu. Mali hku na gaw, zingri hkrum ai ni hpe dat dat na Madu e. Manga hku na gaw, myi kyaw ai ni hpe mu shangun na Madu. Kru, Madu a sharawng awng ai shaning hpe hkaw tsun na Madu. Ndai hpe sha anhte Luka laika daw kaba 4, kaji 18, 19 kaw mu mada lu ai. Madu Yesu Hkristu gaw, ndai myihtoi Esaia tsun tawn da ai ndai myihtoi ga hpe shadik shatup na, ndai myihtoi ga kaw tsun da ai wa gaw ngai re ai, ngu ai hpe shi madun dan ai lam re ai. Myihtoi shi ndai lam ni hpe shi kungdai tsun ai n re ai. Myihtoi Esaia kaw na e tsun tawn da ai myihtoi ga ndai lam hpe galaw ai, myihtoi Esaia tsun mayu ai wa gaw ngai re ai, ngu ai hpe Madu Yesu Hkristu ndai kaw tsun da ai, anhte mungga lu ai. Dai ni ndai kaw yu ai shaloi, Madu Yesu Hkristu gaw matsan mayan ni a lam hpe shawng nnan shi tsun da ai hpe anhte mungga lu ai. Matsan mayan ni hte shi rau dung rau nga ai. Matsan mayan ni maga de shi tsap ai. Shi masum ning Karai Kasang a amu magam hpe shi hkaw tsun sakse hkam ai hkying hta e, matsan mayan re ni hpe e shi grau nna shi madung dat nna shi galaw mat wa ai ngu hpe anhte Chyum laika kaw mungga lu ai. Dai ni ndai matsan ai ngu ai hpe anhte kachyi mi myit yu ga. Sara kaba langai mi shi tsun da ai kaw da nga yang, anhte nkau mi gaw da matsan ai ngu ai hpe e, anhte ndai prat kaw matsan ai hpe anhte lai wa sai prat na anhte a n hkru n kaja lam ni a majaw, anhte a gaw mai gaw sha a majaw, anhte gaw ndai prat kaw matsan ai ngu na anhte dai hku na anhte hkam la chye ai da. De a dai hkam la ai a majaw, ndai kaw na anhte gaw n mai lawt ai ngu shadu ai e. Ndai hku matsan na nga gaw ngu na shadu ai. Shakut ma n shakut ai. Hpa majaw, aw, nye ga maga ndai hku rai nga ngu na anhte dai hku na hkam la chye nga ga ai da. Rai timung, shi hpa tsun na ta nga, masha langai mi lu su na matsan na ngu gaw, shi gaw e, shi hkum shi nan, shi hkum shi hpanti na shi gaw ahkang nga ai. Karai Kasang gaw shi hpe hkawhkang jaw da chyawm re ai, nga na shi tsun ai. Dai ni mungkan hta e matsan ai ngu ai lam, hpa baw majaw re a ta nga hpe matut na tsun da ai. Langai gaw da, matsan ai gaw hpa baw majaw matsan a ta? Nambat langai, lagawn ai a majaw re. Dai ni nang ngai, ngai hkrai anhte myit yu ga. Karai Kasang gaw anhte hpe hpan da na e, amu magam shachyen na matu sha anhte hpe e hpan tawn da ai. Makam masham hta magam bungli lawm ra ai, nga na mungga gaw rawng ai. Dai ni anhte kamsham ga ai, rai timung anhte lagawn ga ai, magam bungli anhte n galaw mayu ga ai. Anhte kyu chyu hpyi dung na, byin wa na baw ngu na anhte daram makam n gang shi ngu hpe tinang hkum tinang chye na re. Dai re majaw, Madu Yesu Hkristu gaw makam masham hta magam bungli lawm ra ai. Anhte shagu shaja ra ai, anhte hpe atsam jaw da ai. Dai ni lagawn ai ngu ai, masha hpe grai jahten ai e. Lagawn ai ngu ai, anhte grau na anhte Myen mung masha ni gaw, galaw na bungli n nga majaw mung, lagawn nga mat ai wa yin zawn di mat ai e. Gara kaw du tim anhte Myen mung na masha ni wa, lagawn ai ngu wa she, anhte a hpe wa she, kawra, hten taw nga ai e. Gara kaw du mu wa tim anhte gaw dai akyang wa n mat hkraw taw nga. Ngai nga jang grai lagawn ai, lagawn ai majaw ngai dai ni ndai zawn na grai anya a masha byin taw nga ye. Nye a manang ni grai ram ai ni, grai shakut ai ni, grai galu kaba ma sai. Ating ngai dai ni ndai tsang ngai dum taw nga, nye hkum ngai chye, ngai lagawn ai majaw re ye. Ya rai timung gaw, dai lagawn ai yoga gaw ngai gaw grai law taw hkra nga. Shani amu kaw na wa ting jahkring mi, ndai yu pra gaw shingma sha, n wa hkra ting gaw, hpa baw ngu na i, gara hku n ji n mu nga se, dai hku nga byin ai ya. Dai majaw, masha ni gaw amu ngut timung, gara de tim naw lu sa, hpa tim naw lu galaw, ngai gaw amu ngut jang, gara de sa na myit dai, nta de wa na yu pra ntsa gaw, nye hkum wa gade na, ngai hte sha myit dai ya, lagawn ai rai nga ai. Laban shi pyi naw gaw, gade ram re ta nga yang, nawku ngut ai ten, gaw ahtu samra gaw ngai hpung sa dat yang, shi kalang ta chye, hkum shamyan yu re sa wa rit nga na, shi galoi mung ngai hpe hpung sa tsun ai, kalang ta shi chye i ngai hpe. Tsun mayu gaw lagawn ai akyang, dai ni nang ngai, ngai hkrai hpe e, Karai Kasang gaw atsam jaw da ai, dai atsam hpe anhte n kam lang ai, lagawn ai, ngu ai a majaw, dai ni anhte hta e matsan ai ngu gaw, ndai lagawn ai ngu ai gaw, lawm nga ai, nga hpe ndai sara kaba tsun da hpe e, hkum mada lu hku re e. Ga Shagawp laika daw kaba 19 kaji 15 gaw e, lagawn ai myit gaw da tip pyaw shangun nna, amu magam n tsang ai wa gaw, kawsi hpang pra hkrum na ra ai, nga tsun da hpe mada lu hku re. Lahkawng hku na gaw matsan ai lam gaw hpa majaw ta? Arang n lu ai a majaw re. Dai ni anhte matsan ai kaw na lawt na matu, zahti ai, lu su ai, nga mu nga mai de anhte du lu na matu, anhte shagu shaja ai gaw anhte arang ra ai. Dai ni Japan de sa wa ni grau na chye ai, gade ram nkau mi chyawm gumhpraw lu na sa wa ni nga ai, nkau mi gade ram yak hkak na e, hkoi shak na sa wa ni nga ai, lu su mayu majaw, lu mayu majaw anhte sa wa ga ai. Rai timung, dai arang ngu ai dai hkoi shak da ai hka hpe e, anhte n lu wa nna, dai hku sha dingja na e, dai Dai hka kaw she hka kahtap nna she, dai ni du hkra anhte ni gaw, hpa baw ngu na, dai kaw e naw, myit ru nna ginja taw nga ni anhte law law rai nga ga ai. Dai ni anhte aram n lu majaw matsan ai kaw e, anhte mung lung nga ga ai. Masum gaw hpa majaw matsan a ta? Kama ni la jai lang ai. Myen hku tsun nga, hpyawng ti ai ni. Anhte majoi mi n gawn n sawn, anhte salu salat hte tam ai, ye. Dai hpe, anhte a wa gaw galoi shagu, anhte hpe e, mamwi langai mi tsun dan, ngai kalang mi tsun dan. Bai sahte ai, sahte kasha langai mi gaw da. Kai, shi gaw hpa hpe manu n shadan ai, ye. Kawa lu su re, hpa hpe manu n shadan ai. Dai shaloi, kawa gaw ma ndai chye ga nga na she, shi gaw htu she manang ni gaw shi sa na she, dai gaw sa tawn da ai. Sa tawn da shaloi manang ni gaw sahte kasha re nga chye jang gaw, ma dai hpe e, n shangun ai i, sahte kasha re nga jang she dai hku na, awn tawn da na she, aten du jang she kawa gaw bai, shi na shabri shabrai de bai wa sa ya, dai hku re. Aten ma dai malai taw nga. Aten hpang ai kawa hkra hku galaw da nga yang, Htaw shi mung n chye ai, grai matsan ai, grai yak hkak ai na hkauna, yi hkauna galaw sha ai, dingla langai mi gaw e, dai shi kasha hpe sa sa da ai. Sa sa da na dingla de akying bik ai, akying bik na sha, akying shangun, akying ba hkra na, ngu dai shaloi shi a shabrai hpe shi jaw dat na wa shangun ai da. Dai shaloi she, kawa gaw e, dai shi la wa gumhpraw hpe she, hka htung gaw bai hpang kau ya ai da. Bai hpang kau ya shaloi, kasha gaw, grai pawt ai hku rai nga e, hkrap she lu na sha, wa ngai ndai ram salu salat de tam ai gumhpraw re, ngai grai ba na tam ai gumhpraw re, ngu na, dai hku ngu na, dai shaloi kawa gaw, aw, nye kasha ya chyawm ai gaw chye sai, ngu na, ma dai dai kaw na myit malai lu na dai da. Tsun mayu gaw, anhte ni, dai ni anhte aloi ali re na anhte lu tam ai gumhpraw ni hpe mung anhte gaw dai hku na jai. Dai ni anhte dai Japan kaw nga ai ni, dai ni anhte bungli grai pu ba ye. Dai hte anhte ni gaw dai hpe aloi sha anhte jai taw nga. Dai ni ramma ni hpe yu shaloi ye. Tsa sai hka na anhte gumhpraw ni jai kaw na aloi sha re ai. Gade tim, anhte Jinghpaw mungdaw na ga hku tsun ga nga, ayai ga nga le ye. Gade tim ayai ga nga na dai hku na she. Gade tim jai kau, shatan dip taw ai gumhpraw hpe na mi hte mung jai kau ai. Dai zawn re, anhte kama ni la jai lang ai e. E, ndai zawn re ram yang gaw, dai ni anhte du su ai manang gaw, anhte n du ai, n du ai, n du ai. Dai ni Jinghpaw mungkan gaw anhte yu ga, zahti lau ban kaba ni law malawng ndai gaw hkrat sum nga ai, ngu hpe mu da lu ai. Anhte myu Wunpawng sha ni hpe Karai Kasang grai shaman ya ai e, lau ban kaba ni grai nga ai. Rai timung, jahkring sha re n grin ai, num hte, num manghkang hte kun, pyaw hpa lam hte kun, i, malu masha hte kun, hkrat sum mat na, n grin ai, i. Jahkring sha mi grai lu su ai zawn rai timung, hpang ai gaw bai htaw, sha na mi bai lu. Dai zawn re, anhte myi npu hkan nang grai, dan re ni grai law hkra nga ai. Dai gaw ndai a majaw, i, kama ni la, anhte majoi mi jai lang ai, kau ai a majaw, hpyawng ai a majaw, byin ai lam rai nga ai, ngu hpe e, ning da lu hku re, i. Nambat mali hku na gaw, hpa majaw matsan a ta i? Machye machyang hta n hkum tsup ai a majaw re, dai ni, ni byin ya i, anhte gaw machye machyang grai ra nga ga ai. Anhte Jinghpaw mung, anhte mungdan nga yang grai hkum tsup ai mungdan ni anhte yawng hkra chye ai i? N hprang sut rai ni grai hkum tsup ai mungdan rai nga ai. Anhte mungdan hpe yawng hkra ra ai, Miwa mung ra ai, Japan mung ra ai, America mung ra ai, yawng ra ai i? Hpa majaw n grai hkum tsup ai le, hpun hte yu na i, ga sau hte yu na i, ja lung sen hte yu na i, grai hkum tsup ai mungdan re ai. Rai tim, anhte gaw machye machyang n nga taw nga ai. Anhte hta e machye machyang n nga ai majaw, anhte mungdan madu ni wa she, anhte gaw laga mungdan kaw sa na, ndai zawn na mayam sa yam sha ra taw nga ai. Dai ni anhte gaw machye machyang n nga ai majaw, ndai tsang gaw anhte du taw nga ga ai. Anhte nta gaw pyi anhte byin ai, anhte prat tup hkauna galaw sha wa i? Awa nga yang anhte hpe galoi mung sau mung mari sha wa mung anhte n shadu ai i? Chyanang hkai na sau, nta gaw rin na sha ai, ngu jang, alu ni nang, ndai hku na, gawk kaw she i, dai hku na, she yet hkra hkra na, dai hku na tawn da ai i? Dai hku na, re rai timung, anhte gaw machye machyang n nga ai, prat tup hkauna galaw sha wa rai nga, dai hpe gara hku, law htang wa hkra galaw na ngu, machye machyang n nga ai i? Dai re majaw, dai hku sha shani shagu, dai hku sha ngut taw nga ai i? Masha ni gaw dai hpe she mari la na she hkrai na, ya, laika na nga yang i? Hpa, anhte kaw na kawng jan ni grai pru ai, rai timung, masha ni dai hpe kawng shaw kau na dut sha taw nga ai, masha ni galu kaba taw nga ai, jahkraw jahkra re ga kaw na ni she galu kaba taw nga ai, anhte grai ga sau hpring ai kaw na ni anhte matsan taw nga ga ai, anhte gaw e dai ni machye machyang n hkum tsup ai a majaw re ngu hpe e, ngu hta lu hku re. na gaw, hpa majaw anhte matsan ai ta? N tara ai sut masa a majaw re, nga hpe mu da lu ai. Dai ni mungkan hta e matsan ai law malawng gaw, ndai lam a majaw re, nga hpe e, sha kaba hpang na tsun ga hpe mu da lu ai. Dai ni n tara ai tsun madu ni a majaw, n tara ai hku na up hkang ai, n rap ra ai, up hkang ai ni a majaw, dai ni mungkan gaw matsan ai masha law htawm taw nga ai. Anhte a gawk mai kaw sha a majaw n re ai, anhte n kaja ai a majaw n re ai. Dai ni ndai zawn re mungkan hta e byin taw nga ai, n tara ai sut masa ni a majaw mung, dai ni matsan ai masha gaw law taw nga ai, ngu ai hpe e, ndai sha wa ga hpe ngai garai n chyam du hku re. Dai majaw, dai ni mungkan hta e matsan ai a majaw, n byin ging ai lam ni law law byin taw nga ai, ngu ai hpe e, matut na mu da lu ai. Matsan ai a majaw, anhte hta e manghkang grai byin ai. Nambat langai, matsan ai a majaw, n hkru n hkra, n hkru n kaja masha ni law wa, lagu lagut ai masha ni law wa e, mya sha ai masha ni law wa. Dai ni, Myen mungdan gaw anhte jahkring hkring, wora, mu hkying hkan e anhte yu shaloi, gara gaw hpa byin sai, hpa byin sai. Masha sat ai, aloi sha re, shat n-gup yin na matu, masha sat ai kaw dum ai wa e. Dai ni anhte mungdan kaw e, hpyi lu hpyi sha masha grai law, rai timung, Karai Kasang a chyeju majaw, dai ni anhte Wunpawng sha ni dai tsang n du ai. Anhte gaw shada da, makyit mahkai shada da, tsawra matsan dum hkat ai, jinghku jingyu shada da grai yu hkat ai ni re majaw, anhte gaw dai ni gade matsan timung, hpyi sha ai tsang gaw anhte n du nga ga ai. Karai Kasang a shaman chyeju rai nga ai e. Dai ni anhte mungdan kaw e, anhte hpunau ni hpe yu shaloi, hpyi sha ni grai law ai, matsan yen yen na hpyi sha ai e. Ndai zawn re, akyang rai len hten ai, n hkru n kaja ai lam hku ni law mat wa ai, ngu hpe mu da lu ai. Nambat lahkawng hku na gaw, matsan ai a majaw, anhte shinglam n lu ai. Malu masha garen ai, ngai na hkam ja lam n nga ai. Dai ni anhte sak hkrung lam hta e, matsan ai a majaw, anhte gaw shinglam hpe n lu nga ga ai. Nambat masum hku na gaw, matsan ai a majaw, kanawn mazum ai lam hta e anhte ning ra ai. Shada da kanawn mazum ai lam, makam masham lam ni, kahkying hkumjin ai lam ni hta anhte gaw ning ra wa ai. Dai gaw n lu shanglawm ai lam ni anhte hta byin wa ai, ngu hpe mu da lu re. Mali hku na gaw, matsan ai a majaw masha shada da e yu kaji ai hkrum ai, shada da shagrit da hkrum ai, shada da e garan ginhka hkrum ai, ndai lam ni gaw matsan ai a majaw byin ai lam ni rai nga ai, ngu ai hpe e, mu da lu hku re e. Rai timung, hpa mi nga nga, dai ni anhte matut na mungga hte anhte bai yu ai shaloi gaw, anhte a Madu gaw, anhte a Madu Yesu Hkristu gaw, anhte hpe e, ndai zawn re matsan ai kaw na lawt na matu galoi mung ra sharawng ai Madu rai nga ai, ngu ai hpe e, mu da lu hku re e. Yawhan laika daw kaba 10 kaji 10 kaw e, lagut gaw lagu na, sat na, hpya sha na nga na she sa ga ai. Ngai chyawm gaw sagu ni a sak hkrung lu na hte, n hpaw n ya lu la mu ga, ngu nna sa yu nngai. Anhte hpe n hpaw n ya, shaman chyeju ngu ai lam hpe jaw na matu, Madu gaw du sa ai, ngu hpe anhte mungga kaw mu lu ai. Dai ni, ndai mungga hpe yu ai shaloi, anhte lu su ai ngu ai gaw, mara n re ai. Anhte gumhpraw lu su yang, mara zawn zawn hku na anhte mu mada lu ai. Rai timung, lu su ai gaw mara n re ai. Mara gaw hpa rai a ta, ngu hpe anhte matut na bai mu ga. Dai ni lu su ai lam gaw, shinggyim masha ni a sak hkrung lam hpe hta e, Karai Kasang a shara hpe kashun la kau ai e. Karai Kasang a shara hpe kashun la kau nna, Karai Kasang a shara gaw shi la nna, shi nambat langai shara gaw nga mat wa ai e. Ndai mahtang gaw mara rai nga ai. Lu su ai gaw mara n re ai. Ating dai lu su ai ngu lam gaw, Karai Kasang a shara hpe kashun la kau ai e. Dai mahtang gaw mara rai nga ai. Luka laika daw kaba 12 kaji 16 na 21 na ga shadawn hpe anhte yu shaloi, sahti langai mi gaw da shi, shi sun hkau na, shi a sun hkau na kaw na grai ja kat ai nsi nai si ni shi lu la ai, grai ja kat ai. Dai na shi gaw, shi a sut rai ni hpe e shi mahkawng na matu, shi a dum dingsa hpe shi hpya kau nna, dum grau na kaba e, galaw na dai gaw, shi a nsi nai si ni, shi a sut rai ni mahkra hpe shi mahkawng na shi gaw, shi a myit masin hpe shi ning ngu na tsun na ai, nga na shi nang kaw tsun da ai. Nye a myit masin e da, law law ning a matu arai kaja law law nang shinggyim da nit dai, asan apan rai nga nu, lu nu, sha nu, pyaw pyaw rai nga nu, ngu na we ai. Shi a sut rai hpe shi mahkawng na shi gaw, shaning na na a matu mahkawng dang wu sai, dai gaw pyaw pyaw rai na, dai gaw lu nu sha nu na shi, dai gaw tsun na re ai, da shi myit masin hpe. Rai timung, Karai Kasang gaw hpa tsun a ta nga yang e, Karai Kasang gaw da dai wa hpe, masha angawk e, dai na jang na a myit masin hpe dawng la kau ya na ra ai. Dai rai nna, nang mahkawng shachyip da ai rai ni gaw, gade a matu tai na rai ta? Tinang a matu sutgan mahkawng da nhtawm, Karai Kasang hta n lu su ai wa gaw, shing re ai wa rai nga ai. Dai ni anhte sut mahkawng ga ai, lu su na matu shakut ga ai, tinang a matu sha anhte shakut nga ga ai kun? Dai shaloi dai gaw, ndai gaw tsun da hte maren, mara gaw dai mahtang rai wa na re i? Anhte tam ram ai ngu ai hta mung, shakut shaja ai ngu hta mung, tara ai hku na shakut shaja ai hte, n tara ai hku na shakut shaja ai ngu hkum law sha i? Nang n tara hku na gade shakut shaja na, gade law na, Karai Kasang hpe gade jaw u, dai gaw shaman chyeju n lawm ai. Karai Kasang ra sharawng ai lam gaw, tara ai hte shakut shaja nna, lu su nna, dai kaw na, garan kachyan ai lam hpe e, Karai Kasang gaw ra sharawng ai e. Tara ai hku tam mahkawng nna, dai lu su ai lam Karai Kasang a shara, nambat langai shara kaw e, n kashun dingsa gaw, dai gaw mara n re ai, ngu ai hpe e, anhte mungga kaw n nga lu ga ai. Karai Kasang gaw shinggyim masha ni hpe e shaman ya ai shaloi shi, lu su nga mu nga mai na hpe shi shaman ya Karai Kasang re. Galoi mung e shi gaw nga mu nga mai na hpe ra sharawng ai Karai Kasang re. Anhte ndai Yoba laika hpe anhte yu shaloi, Yoba ngu hpe anhte yawng hkra chye ai. Yoba gade ram lu su ai ngu shi hta hpa n dang chye i? Sagu yang nga yi, singhkau na kashu kasha i, ja gumhpraw sup hkam gade sha lu su ai, anhte yawng hkra chye ai. Rai timung, Satan wa hku na shi hpe e, shi a ndai arung arai, shi a nga mu nga mai lam mahkra hpe la kau ya ai. Rai tim, Yoba kachyi Karai Kasang hpe n shut ai, sek hkup shi Karai Kasang hpe myit hku na pyi n shut ai. Dai shaloi Satan wa gaw tsun ai ta, shinggyim masha gaw da shi a hkum hpe hkra shaloi da, shi a ndai hkum hpe machyi shangun ai shaloi, hkra shaloi nyet na ra ai da, Karai Kasang hpe nyet kau na ra ai da, Karai Kasang gaw galaw yu u, nga na tsun ai. Dai shaloi Satan gaw bai galaw ta, Yoba hpe hkum ten shakwi tu shangun ai. Shi a madu jan kasha mahkra ma sai, hpa nga sai shi gaw, shi hkum sha shi nga masai, singgu krin rai sai. Rai timung, Satan gaw naw tsun ai, shi hkum gaw hkra shaloi shi Karai Kasang a myit nyet na ra ai da. Yoba gaw hpa nga ma sai, hpang jahtum e, shi hkum hpe shi hkum ting shakwi tu shangun ai, gade ram rai na, matsan mayan ai na i, ndai namlim hte i, maswi hte i na dai hku na shi, matsan mayan ai na shi. Rai tim, Yoba shut ai, kachyi n shut ai i, kachyi n shut ai, shi du jang shi hpa tsun ai ta, nang hpe dai ram ram re, nang dai ram kamsham taw, Karai Kasang nang hpe dai hku, dai ram pyi nang hpe n lu hkyi la, shi hpe nyet kau na, nyet kau u, nga na tsun ai i. Madu jan hpe hkra pyi shi hte ni htep dik ai wa pyi dai hku nga tsun wa ai. Rai tim, Yoba shut ai, kachyi n shut ai, sep kawp n shut ai. Dai shaloi anhte dai mungga kaw anhte yu ai. Htam gade pyi bai Karai Kasang gaw shi hpe bai shaman ya ai. Ndai anhte a matu grai kasi la hpa rai nga ai. Karai Kasang a shara kaw anhte gaw lama ma hpe anhte sa na, anhte asa sa htu kau ai shani gaw, anhte gaw yubak mara kaw anhte du na re. Yoba a makam dai ni gade ram re rai timung shi, Karai Kasang hpe sep kawp n shut ai. Mauhpa, Karai Kasang kaw na mauhpa htam law law shaman chyeju hpe lu la ai ngu hpe anhte mu da lu re. Ga Shagawp laika daw kaba 16 kaji 8 kaw e, dinghpring ai hte loi mi sha lu ai gaw, da n tara ai hte law law lu ai hta grau mai nga ai. Dai ni anhte a salu salat, anhte a n-gun atsam hte anhte tengman ai hku na, anhte shakut shaja ai lam gaw, Karai Kasang ra sharawng ai lam rai nga ai. Ga Shagawp laika daw kaba 11 kaji 24, 25 kaw e, jaw kau tim, sut su wa ai wa mung nga ai. N daw n tsang mahkawng da timung, matsan hkrum ai wa mung nga ai. N daw n hta jaw ai wa gaw, hpung wa na ra ai. Ntsin jaw gun ai wa gaw, jaw gun ai bai hkrum na ra ai. Dai ni anhte mungkan sutgan hpe tam ai ni rai nga ga ai. Gaja wa nan sha mung anhte asak hkrung hkawm sa lam hta anhte ra ai lam rai nga ai. Dai gaw mara n rai nga ai. Karai Kasang nan anhte hpe ahkaw ahkang jaw da ai. Galaw na matu anhte hpe ahkang jaw tawn da ai. Dai hpe anhte shakut shaja na anhte galaw ga ai. Rai timung, Karai Kasang ra sharawng ai hpa ta? Nang hkrai lu na, nang hkrai sha na, nang hkrai nga na hpe Karai Kasang ra sharawng ai. Dai ni anhte wuhpung wuhpawng hte nga ai, anhte makau grup yin hta anhte hkrap ngu hkrap ngu ai ni law law nga ai, anhte hta kaji kajawng ai ni law law nga ga ai. Dai zawn re hpe pawn ba na matu Karai Kasang gara shadawn ai. Dai ni hpe e matut na, kahtap jaw na nga na she mungga gaw dai hku tsun ai lam she re ai. Nang tam hkrai tam, tam hkrai tam na, mai kaja lam n galaw gaw, Karai Kasang gara hku na nang hpe n shaman jaw na re. Dai majaw, anhte Wa gaw hpa tsun na ta nga yang, moi, anhte kadai dinghku ga kaw na sa wa hkrai ai i, anhte mare hkan nga jang, htingbu shada da i, yak hkak ai ni gaw, shakau hkyeng shakau hpraw kaw na hkawt ai gaw, hkoi sha hkat ai i, ya hpang na bai jaw na yaw, tinang lu shaloi bai garan sha hkat ai, dai zawn re ni anhte nga ai wa ni anhte rai nga ga ai. Yak hkak na sa wa, n-gu n lu na n-gu sa hkoi, sa hpyi ai, i, sa wa, yak na sa wa mahkra hpe jaw ra ai, da, jaw, n lu ai ngu na, lu nga ning ne, n lu ngu na, hkum shabai dat nga na, anhte hpe galoi mung tsun ai, hpa majaw ta nga yang da, Karai Kasang hpe da jaw ai mung, anhte gaw lit kaw yawng, paw bang na, Karai Kasang wa ai ngu na, anhte gun jaw ai n re ai da. Dai ni dai zawn re anhte galaw ai lam gaw Karai Kasang hpe jaw ai lam re ai, nga na, anhte Wa kaji na, anhte galoi shagu tsun sharin ai i. Dai majaw, anhte a, dai ni Karai Kasang gaw, Karai Kasang hpe anhte n mu lu ai i, Karai Kasang hpe anhte galaw ai, gara hku galaw ai. Dai ni anhte a makau grup yin hta anhte gaw daw jau ai lam, ndai gaw Karai Kasang a ra sharawng ai lam, Karai Kasang a htet da ai, anhte hpe e galaw shangun na matu jaw da ai lit gaw ndai lam rai nga ai. Dai majaw, dai ni nang ngai langai hkrai, anhte ahkaw ahkang ahkyen ten nawng nga ai ahkyen ten hta anhte gaw Karai Kasang anhte hpe atsam jaw ai hte e, Karai Kasang anhte hpe ahkaw ahkang jaw ai majaw, dai ni anhte ndai shara gaw anhte shakut nga ga ai. Tengman ai hku na, tara ai hku na anhte shakut nga ga ai. Dai hta e matut na Karai Kasang grau nna shaman ai chyeju hpe anhte matut na kahtap lu la na matu, anhte nang ngai mahkra gaw dai ni anhte makau grup yin mahkra hta e, anhte gaw matut na e garan kachyan ai hte e, anhte a lu lawm ai kaw na anhte matut na garan kachyan ai rai yang gaw, grau nna anhte hpe e Karai Kasang gaw kahtap jaw na re. Lu su ai ni sumsing mungdan shang yak ai, ngu ai tsa gaw, anhte n du na matu gaw, dai ni anhte asak hkrung hkawm sa lam hta anhte tatut, Karai Kasang a mungga hta anhte manai manat nna, Karai Kasang gaw anhte hpe lu su shangun yu Karai Kasang re, anhte hpe matsan na matu hpan da Karai Kasang re, Karai Kasang shi sut su nga ai hte maren anhte hpe sut su na hpe ra sharawng ai Karai Kasang re. Dai re ai majaw, Karai Kasang a mungga hta manai manat na anhte matut na anhte shawng lam hta e, galoi mung Karai Kasang a myi man hpe tau nna anhte shakut sa wa ga, Karai Kasang gaw nang ngai mahkra hpe nhpaw n-ya shaman chyeju kahtap jaw na re, ngu na, dai ni na mungga hpe lam hkram mi hte e, n-gun jaw tsun sa ni hku re, yawng a ntsa Karai Kasang hpang ya u ga,